Asy-Syaikh Al-Allamah Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wal muslimina bi ulumihi fid daraini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. من وجد ثمرة عمله عاجلا فهو دليل على وجود القبول آجلا. Man, dhinèng pasèra orèng, wajada, panèka amangghi pasèra man, amalahu, thamarata amalihi, dâ' buwâna otabâ hasèlla kalakowanna orèng, ajilan, è bâkto ajil, yakni neng è kaodi'ân dhunnya. Ajilan, yakni dalam kaodi'ân dhunnya. Fahuwa, maka dhinèng ka'dhissa' èngghi wajada thamarata amalihi ajilan, dalilun, panèka dhâddhi dalil, ala wujudil qabul, ing attasè bâdâna katarèma, ajilan, è zaman sè dâ' budi, yakni akhèrat. Setiap kaulâ bân panjhennengngan odi' ka'dinto èparèngè taklif sareng ajunan Allah. Allah mukallif sè aberri' taklif. Kaulâ bân panjhennengngan mukallaf sè èberri'i parènta. Al-hukmut taklifi bâdâ aropa'aghi parènta, bâdâ aropa'aghi larangan, bâdâ aropa'aghi ibahah. Bâdâ parènta sè jaziman wajib, bâdâ parènta sè ghaira jazimin anjuran, bâdâ sè larangan nèka jaziman ta' ollè polè, kodhu jauwi, haram, bâdâ ka'dinto larangan ka'dinto ghaira jazim, can usul fikih sampèyan nèka èkoca' makruh. Pon, kaulâ bân panjhennengngan andi' tugas neng è dhunnya. Di samping ngalakonè tugas, soro asolat, soro azakat, bân laèn samacemma, èpakon ajauwi larangan-larangan. Sakabbhiyânna kaangghuy taqarrub. Coma taqarrub bâdâ sè nafilah. Taqarrub ka'dinto bâdâ sè tatawwu'. Ta' èparènta langsung, kodhu, yakni èsèksa kakè mon ta' alako, tapè anjuran. Napa'an anjuran? Èngghi sè sesuai kalabân ponapa sè ètontonnaghi sareng para ulama. Asolat sonnat, mabânnya' adzikir, bân laèn samacem. La, orèng sè ako-lako akadhi ka'dinto, ghi' tantoèpon syarat-syarat qabul ka'dinto ampon èkalako. Kodhu sasuwai kalabân ponapa sè èlalampa'aghi Rasulillah. Kodhu ikhlas karna ajunan Allah. Kodhu hadir abâ'ân. Kodhu ta' ojub abâ'ân. Kodhu ta' ojub. Yakni pan la marè èkalako ka'dinto, mon ko' bellè samacemma, ka'dinto èkoca'aghi ojub. Dhâddhi kodhu ta' ojub min syurutil qabul. Orèng sè alako akadhi ka'dinto, ternyata pas nemmo hasèl neng kaodi'ân dhunnya. Napa hasèlla? Sè dhâddhi partanyaan, napa hasèlla kalakowan bhâghus kaulâ bân panjhennengngan? Napa bânnya' rejekkè? Napa ètoro' bi' orèng bân laèn samacemma? Thamaratul amal, sareng ajunan èpasajân semma' atèna dâ' Allah. Èpasajân khosyo' è dâlem tor-mator dâ' ka ajunan Allah. Èpasajân enga' dâ' remma sè tapangghi sareng ajunan Allah. Èpasajân ngaonèngè odi' ka'dinto bânnè coma sakadhâr dhunnya, tapè akhèrat. Dhâddhi antengnga ladzat nè'mat nalèkana tor-mator dâ' ka ajunan Allah. Ka'dinto èkoca' thamrah, buwâ dâri hasèl kalakowan kaulâ bân panjhennengngan. Orèng lamon asolat, ternyata solat ta' anarèk sajân khosyo' dâ' ajunan Allah, alamat ponapa? Alamat adamil qabul. Alamat kaulâ bân panjhennengngan terpaksa. Alamat kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ghi' kèng rèn malè ta' andi' otang. Taqarrub padâ ka ajunan Allah ka'dinto, alamat ka'dinto Adamil qabul. Kaulâ ta' akadhâ' adamis sihhah, tapè adamil qabul, ta' èkatarèma. "Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Saongghuna sholat Allah sè aparèngè taukid. Saongghuna sholat tanha, alarang, 'anil fahsya'i wal munkar. Dhâri alako kajhubâ'ân, dhâri alako kamongkaran. Asholat engko' ghi' alako mongkar, tanya'aghi, nga' apa sholatta bâ'na? Nga' apa hadirra atèna bâ'na? Dâ' remma aqidana bâ'na dâ' ka sholat? Apa aqidana bâ'na atau keyakinanna bâ'na, tojjhuna bâ'na è dâlem aibâdâ? Apa bâ'na mè' aibâdâ? Taqarrub dâ' ajunan Allah. Noro' parèntana ajunan Allah. Lakar Allah sè patot kaangghuy èsemba. Abâ' hamba kabulâna Allah bân laèn samacem. Nèka thamrah. Thamratul amal ajilan. Ladzat è dâlem atè, khusyuk è dâlem atè sajân paddhâng, sajân bhennal. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Wa ju'ilat qurratu aini fis shalah." Pan la maso' dâ' ka sholat nèka nè'mat luar biasa, ajunan Rasulullah. "Ju'ilat qurratu aini fis shalah." Lamon bâdâ orèng pon la andi' atè saka'dinto, sajân khosyo', sajân hadir, sajân aromasa abâ'na, sajân aromasa Allah ka'dinto Pangèran sè patot èsemba bân laèn samacemma, fahuwa dalilun ala wujudil qabul ajilan. Nèka tandhâ jhâng dâ' budi ka'dinto andi' ghânjhârân karna amal ka'dinto èkatarèma. Coma, dhâbuna ulama, sapa orèng la arassa jhân nè'mat è dâlem aibâdâ, jhâ' sampè' aromasa abâ' la tèngghi. Jhâ' sampè' aromasa abâ', ka'dinto maghâghâr polè, ètoro' dâ'-adâ' polè. Ojub ka'dinto langsung maghârâbâs sakabbhiyânna amalla kaulâ bân panjhennengngan sè èojubi ka'dinto. Dhâddhi ojub. Nèka anapa mè' kaulâ bân panjhennengngan èdhâbuwâghi, paperrangan Badar nèka paperrangan kènè' ètèmbhâng aperranga setiap kaulâ bân panjhennengngan kalabân nafso. Anna nafso ammarah lissu. Nafso ka'dinto takabbur. Nafso ka'dinto sombong. Nafso ka'dinto aromasa tèngghi malolo. Setiap orèng alako bhâghus saka'dinto. Maka ca'èpon ulama can lambâ' ghudhâna syaitan ka'dinto avariatif. Pertama kali èju'-oju', ella, kakè mè' bâkal ghi' abhâjâng nya'-bânnya', la cokop duwâ' bhâi, kan ta' andi' otang, kan anu, kan anu, kan anu. Bu' dhusa kakè. Orèng la suudzon bân kakè bân laèn samacem, kakè ta' dhusa, la ta' sala bân laèn samacem. Pagghun samangat. Sajân bânnya', sajân bânnya', sajân bânnya'. Èpasamangat sakalè. Oh, kakè la bhâlâ. Ayo abhâjâng, ayo abhâjâng, ayo abhâjâng. Kan ollè abhâjâng, can lambâ', dhâbuna Imam Nawawi, qissana sètan mutadzakir, 20 taon bâdâ khusus sètan. 10 taon bâdâ sètan khusus. Sè makènga'a lambâ', amalla kakè sè lambâ'. Amalla kakè, ma' lè ojub, ma' lè ghâgghâr bân laèn samacem. Pan dâpa' dâ' ka ojub, abâli ka nol polè, abâli dâ' ka dâ'-adâ' polè. Napa ka'dinto? Aperrang bân nafso. Jhâng nafso aromasa bâdâ è attas malolo. Wasyamsi wa duhaha, wal qamari idza talaha, wan nahari idza jallaha, wal laili idza yaghshaha, was samai wa ma banaha, wal ardi wa ma sawwaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, qad aflaha man zakkaha, qad khaba man dassaha, kadzabat Tsamud. Wa nafsi wa ma sawwaha, fa alhamaha fujuraha. Wa nafsi wa ma sawwaha, fa alhamaha fujuraha, qad aflaha man zakkaha. Maka beliau adhâbuwâghi, "Thamaratul amal," abâ' ka'dinto sajân ladzat nalèkana tor-mator dâ' ajunan Allah. Tapè ladzat tor-mator ka'dinto paparèng dâri Ghustè Allah. Abâ' la aromasa anu bân laèn samacemma, ta' osa engko' bâdâ romèyan nèka paparèng. Nalèkana asholat ka'dinto tiba-tiba cè' nyamanna rassana, cè' nè'mat rassana, nèka paparèng dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segghut kaulâ madâpa' dâ' sampèyan, kissona sèttong ulama sè èentarè morèdda, dan kaulâ ta' bhâjjheng è dâlem hal ka'dinto, dan kaulâ tor kadhâng ka'dinto ènthèng è dâlem hal ka'dinto. Tapè Allah ta' Èparèksanè bi' ghuruna, "Kakè dâ' remma salat malem?" "Salat malem, alhamdulillah. Bârâmpa raka'at?" "Sekian, dari sekian, dari sekian." Aromasa nyaman, bâ. Terro dhuliyâ marè tho. Terro dhuliyâ bânnya'. Terro dhuliyâ lagghu. Lezat ka'dinto tadâ'. Samrah ka'dinto tadâ'. Ala kulli hal, mon la dâpa' dâ' ka arassa lezat, dâ' ka nè'mat bân laèn samacemma, è ka'dinto èdhâbuwâghi, "Wa la yanbaghi lil 'amili idza wajadal halawa an yafraha biha." Ta' patot mon la arassa nè'mat è dâlem ibadah nèka pas bhunga. Ta' osa. Ta' osa bhunga. Dâ' remma, bâli' rep-arepan saos, mandhâr kèng qabul. Mandhâr kèng. Bhunga ka'dinto anarèk dâ' ka hadzun nafsi. Dâ' ka hadzun nafsi. Bâli' dâ' remma. Bân manabi ibadah, manabi alako, engko' terro ollè kanè'matan. Enten. Kaulâ bân panjhennengngan ta' èsoro abhâjâng kaangghuy ka'dinto. Kaulâ bân panjhennengngan abhâjâng kaangghuy amornèyaghi abâ' panghamba'an dhiri dâ' ajunan Allah. Di intina ngarep ridhona Allah, lezat ta' lezat kaulâ bân panjhennengngan ta' osa posang. Karna nèka paparèng dhâri ajunan Allah akadhi sè èmaos kaulâ bân panjhennengngan è dâlem Istifta'atun Nas, karana sè pertanyaan sè èatorraghi dâ' sè Muhammad Sa'id Rabbul Abuti, tapè kaulâ bân panjhennengngan èdhâbuwâghi klu-kluna bahwasanya di antara dâ-tandhâ katarèmana amal nèka bâdâ thamrah, wa thamratuhu ladzah wal khusyu' indal munajah wal ibadah.